Miren, para que vean que no es mentira. Aquí está. Listos. Ahí van. Y ya está. Hágame chingado. Pero pues yo iba a aprovechar, todo y todo. Vean nomás. Hasta puse quesadillas. Y ya casi termino con los chiles. Los poblanos ya están ahorita, son los pimientos morrones. No mames, les tenía que mostrar porque sí. Vean nomás. Son las mejores lentejas en mi puta existencia. No mames. Y luego las empanaditas de ayer las asé. Están asadas después de fritas, ¿no? Pero están asadas, entonces están crujientísimas, riquísimas, riquísimas. Los ojos de nuevo. Soy la verga.